أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten, ad nettkemmil dima awal ɣef Remḍan. Ass-agi, ncallah, ma yebɣa uḥnin, ad nehder cwiya ɣef ssunan, ssunan i ixeddem Rrasul ucbiḥ di Remḍan. Tamezwarut, Rrasul صلى الله عليه وسلم yella iferreḥ aṭas, aṭas ma d-ikcem ccehr Remḍan-agi. Yella iḥemmel Remḍan. Remḍan iḥemmel-it aṭas. Yella Rrasul صلى الله عليه وسلم yettbeccir s yis ṣṣaḥaba. Yella yeqqar-asen: لقد جاءكم شهر رمضان، شهر رمضان شهر مبارك. Yeqqar-asen-d ccehr-agi, ccehr anda Rebbi yettṣubbu-d lbaraka-ines. Yeqqar-asen: شهر تفتح أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. Yeqqar-asen d ccehr anda Rebbi sebḥanu yetteldi tiwwura n lǧennet, iɣelleq tiwwura n tmes. Ɣef annect-agi, lḥaǧa tamezwarut daymen ay atmaten, ad nefreḥ s ccehr Remḍan-agi. Ula ma yella yettas-d akkagi qesseḥ merra merra ma d-yas akkagi deg unebdu, walakin ilaq ad nefreḥ s yis ay atmaten. Lḥaǧa tamezwarut i ixeddem Rrasul صلى الله عليه وسلم, yettseḥḥir, ixeddem ssaḥur, ula yeqqar-d Rrasul صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. Yeqqar-d yelha yiwen ad iseḥḥer ay atmaten. Asseḥur acu lmeɛna-ines? Ad d-ikker uqbel lefjer, ama ssaɛa, ama 2 n sswayeɛ, ad iseḥḥer, ad yečč cwiya. U Rebbi sebḥanu ad s-yefk lbaraka di sseḥur-nni. Tagi d ssunna n Nnbi ucbiḥ tamezwarut. Tis snat, Rrasul صلى الله عليه وسلم yella yettɛeǧǧil lifṭar. Yella yeqqar-d di lḥadit الصحيح الذي رواه الإمام البخاري والإمام مسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Yeqqar-d imdanen atnan di lxir, atan di littaɛ, ma yella xedmen lxir. Lxir-agi acu-t? Lxir-agi anda yilin, ma yella ma yedden ccix, ur s-iqqar ara ad rnuɣ cwiya. Wagi ixalef amek yella Nnbi ucbiḥ. Ilaq mi yedden kan ccix, ad teččeḍ akkagi ḥaǧa, yeɛni ẓiden, amek ixeddem Rrasul صلى الله عليه وسلم, tura nwali, i wakken ad terẓeḍ Remḍan. Mbeɛd mi terẓiḍ, ad tẓalleḍ, mbeɛd ad tuɣaleḍ ad teččeḍ. Lmeɛna-ines ad terẓeḍ, wagi mu qqaren teɛǧil lfiṭr. Walakin ay atmaten, ur ilaq ara yiwen ad yečč uqbel ladan. Amek i xeddmen kra, tagi, yeɛni, mačči d ayen yellan di ddin-nneɣ. Ilaq ara ma yedden ccix, ikcem-d lweqt n lmeɣreb, iṣubb yiṭij, ad iruḥ ad yerreẓ lmuslim, lmumen, i yuẓamen i Rebbi sebḥanu. Akkagi ad ixdem ssunna n Nnbi ucbiḥ. Ssunna tis tlata, Rrasul صلى الله عليه وسلم, amek i d-yusa di lḥadit الإمام أحمد di Lmusnad: كان النبي صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات، رطبات، فإن لم يكن فتمرات، فإن لم يكن حسا حسوات من الماء. Yella Nnbi ucbiḥ, yella ifeṭṭer ɣef lḥaǧa iẓiden, s lxuṣuṣ kra iɛeqqayen n ttmer, ama yiwen, ama tlata, u yella iwettir, yeɛni iḥemmel ad ten-ixdem witran, witr lmeɛna-ines yiwen, neɣ tlata, neɣ xemsa, akkagi i yella Rrasul صلى الله عليه وسلم. Ma yella yufa ara lḥaǧa iẓiden, yella akka d-ikeddem cwiya n waman, ad issew cwiya akkagi. Wagi d ssunna n Rrasul صلى الله عليه وسلم, ɣef acu yettruẓu Remḍan, tuẓumin-ines. Lamer wis rebɛa, ay atmaten, i ixeddem Nnbi ucbiḥ di Remḍan, ssunna-ines, yella ixeddem dduɛa. Yella yettkettir dduɛa. Axaṭer amek i neẓra, ay atmaten, دعاء الصائم مستجاب. Ddeɛwa ay yedɛu win yuẓamen, iqreb ar Rebbi ddeɛwa-agi. Dduɛa-agi daymen mustajab. Fac agi nekni ad nedɛu syagi, ncallah, a ɣ-yawi Rebbi akk deg iberdan, yeɛni iṣeggmen, ncallah, u ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines di ccehr Ramaḍan-agi, u ad d-istajeb irkelli ddeɛwat n yinselmen, ncallah. كان الرسول صلى الله عليه وسلم yesɛa yiwen n dduɛa yelhan mliḥ, yella yeqqar-d: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Yeqqar-d atan yuɣal mi yella yekkaw tafekka n linsan, neǧǧet-ines la tekkaw, yuɣal kecmen waman ar ɣur-s, Rebbi itebbet laǧer, yefka laǧer, ncallah. Win yessnen dduɛa-agi, la dduɛa mecṭuḥ akka, ad d-yini: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. A Rebbi, af lajal-ik, af udem-ik uẓama, af rrizq-inek i feṭreɣ. Ddeɛwa-agi, mbeɛd ad idɛu ukayen yebɣa, ama ɣef iman-is, ama ɣef twacult-ines, ama ɣef tmurt, ncallah. Tis xemsa i ixeddem Nnbi ucbiḥ, التوسعة على العيال. Nnbi ucbiḥ, yella yettwessiɛ ɣef twacult-ines. Yella كان أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella ixeddem, yeɛni amek yeqqar, yettak tin n Ṛebbi, u ibeddu s twacult-ines, iqeṭṭu-yasen-d, mbeɛd yettak i lǧar-ines, mbeɛd yettak i wiyaḍ nniḍen. D tigad-agi d ssunan n Nnbi ucbiḥ. Ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu akken ad aɣ-yawi deg ubrid-agi n ssunan. Akkagi ad ken-neǧǧ ay atmaten. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم.